بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, 285-нчи гьадис. Къайтарып, бу гьадис бек агьамиятлыгъын англата къатынгиши эри чакъыргъан заманда алгъасап барма тарыкъ, нечакъы ишлери бар буса да къоюп. وعن أبي علي طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته وإن كان على التنور. Эргиши къатынын чакъыргъан заманда оьзюню мурадына, оьзюню къуллугъуна, шо къатынгиши гелсин тез. وإن كانت على التنور, дей. Гьатта аш бишире тура буса да. Гьали аш биширеген къатын, ола ашы хамуру геле, печ, баш кёп, нечик бола состоянияда шо аш биширеген къатын. Шо еринде къоюп барсын деп айта. Яда буса ол гьалда къалып, эрин рази этип къалмагъа ихтияр алсын. Шонча не иш булан машгъул буса да, шону къоюп барсын. Не иш булан? Янгы, бу янгы кёрюп турмаймы? Гьатта бирдагъы башгъасы бар, сапаргъа гетме айлана тура буса да, бир ерге бармагъа, эри къал десе, къалсын. Ихтияр ёкъ. Гьали, масала, шагьаргъа чыкъма айлана тура, бара тура, шагьаргъа бараман деп, эри айта, къал дей. Къоюп, эри булан болма тарыкъ. Энни шончагъа да шу гьадислер англата, гючю чатагъан къадарда болгъан чагъы, болгъан чагъы эрине жавап бермеге къаст этме тарыкъ. Дагъы да гьадисинде Аби Гьурайра радияллагьу ангьу айта, عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Эгер мен биревге буюра болгъан бусам, сужда эт деп буюра болгъан бусам, буюрар эдим. Биревге сужда эт деп буюра бусам, эринге сужда эт деп. Атанга тюгюл, яшынга тюгюл, гьакимге тюгюл, начальникге тюгюл. Гьали биздеги къатынлар начальниклерден бек къоркъа, атасындан бек къоркъа. Эри лап последний зат. Бир-бир къатынлар, яни бары да тюгюл озокъда. Бир-бир къатынлар шолай. Эринге сужда эт деп буюра эдим дей. Тек сужда ярамай Аллагьдан къайры гьеч затгъа. Шу англатды шончагъы да уллу эрини борчлары. Эрини борчлары шончагъы да уллу Аллагь Таалагъа инанагъан къатынгъа, Аллагьдан къоркъагъан къатынгъа. Амма булай къатынгъа не айтсанг, не пайда? Англамайгъан къатынгъа. Гьали артына къошайыкъ бир сююнч гьадис де къатынгишилеге, эрине тынгласа болагъан. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت, къатынгишилер де оьлмесге гелмеген чи мунда. Любой гюн оьлюп къалып бола къатынгиши. Аллагьны алдына барагъанда ачыкъ юз тарыкъ, ачыкъ бет тарыкъ. قالت, Умму Саламат айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Къайсы къатынгиши, то есть Аллагьгъа инанагъан къатынлардан, эрини гьакъларын юрютеген къатынлардан, эрини разилигин алса, женнетге гирер ва талайлылардан болур деп айта. То есть ону маънасы, яман гюнагьлары бар чы, билмей болгъан ари-бери, о якъ-бу якъ. Аллагьу Таала шоланы гечер деп айта. Эрини гьакъларын юрютюп, таза юрюген къатынгъа, эрини разилигин алгъан къатынгъа. Муна англайгъан къатынлагъа кёп англама яхшы зат болду шу гьадислерде. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.